Чӑваш наци библиотекинче «Туслӑх асамат кӗперӗ» курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна чӑваш профессионал ӳнер искусстви пӗр ӗмӗр тултарнине халалланӑ. Галерейӑра Раҫҫей тата Украина ӳнерҫисен ӗҫӗсемпе февралӗн 26-мӗшӗччен паллашма май пур. Курав чӑвашсен пӗрремӗш профессионал художникӗпе Алексей Кокель ячӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Ентеше Раҫҫейре кӑна мар, Украинӑра та лайӑх пӗлеҫҫӗ. Харьков районӗн академи шкулне никӗсленӗ вӑл. Ҫӗр-ҫӗр ҫамрӑк ӑсталӑхне туптанӑ кунта. Ҫак вӑхӑтрах Алексей Афанасьевич Чӑваш Ене таврӑнас ӗмӗтпе пурӑннӑ. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула ӗмӗчӗ пурнӑҫланайман унӑн. Кокель ячӗпе Чӑваш Енре халӗ ҫулленех пленэр иртет. Вӑл Чӑваш Енпе Украина художникӗсене ҫеҫ мар, Мордва, Удмурт, Питӗр, Мускав тата ытти регионпа хула ӳнерҫисене те ҫыхӑнтарать. Ҫак картинӑна 2007 ҫулта Украина художникӗ пӗрремӗш пленэр вӑхӑтӗнче ӳкернӗ. Кунта Патӑрьел районӗнчи Турхан ялне сӑнланӑ. Ҫакӑнтах йӑмра пур. Ӑна 133 ҫул каялла Алексей Афанасьевичӑн пиччӗшӗ Иван лартнӑ. Вӑл паянхи кунччен те ӳсет. Комсомольски районӗнче ҫуралса ӳснӗ Викентий Лукиянов курава виҫӗ ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсем пурте ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ. Ҫак картинӑран та эпӗ Атӑл тӑрӑхне ҫыртӑм. Ку картинӑра ҫав песок, ҫав хӑйӑрлӑ вырӑн ӗнтӗ, пляж вырӑнӗ ӗнтӗ кунта. Унта эпӗ пӗр 10 картина ҫыртӑм. Питӗ хитре вырӑнсем унта. Тепӗр ҫул та ҫавӑнта кайса картинӑсем ҫырасшӑн-ха ӗнтӗ. Пленэр вӑхӑтӗнче художниксем Кокелӗн тӑван ялӗнче, Патӑрьел районӗнчи Турханта, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче тата Атӑл леш енче 700 ытла живопиҫ, графика произведенийӗ ӳкернӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗпе шӑпах «Туслӑх асамат кӗпер» куравра паллашма май пур. Ку курава Шупашкарти е республикӑри ытти ялсенчен, хуласенчен, ытти республикӑсенчен питӗ кӗтетпӗр. Мӗншӗн тесен кунта чӑнах та чи паллӑ ӳнерҫӗсен Раҫҫейрипе Украина чи паллӑ ӳнерҫӗсен ӗҫӗсем пулса тӑраҫҫӗ. Сӑмахран каласа хӑваратӑп, мӗнле куравра ӳнер искусствин академикӗсем виҫҫӗн пирӗн кунта. Вӗсене Ревель Федоров, Анатолий Рыбкин, Виктор Иванович Ковтун тата халӑх художникӗсем тата тава тивӗҫлӗ Раҫҫейпе Украина художникӗсем паллах кунта. Куҫса ҫӳрекен туслӑх асамат кӗперӗ куравпа чи малтан Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем, унтан Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем паллашнӑ. Чӑваш Раҫҫей Украина культура проекчӗсен координаторӗ Владимир Васильев ӗҫсен пӗр пайне ҫывӑх вӑхӑтра Хусана тата Мускава илсе ҫитерме палӑртать. Ҫапла майпа туслӑх кӗперне тата ҫирӗплетесшӗн вӑл. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.